ke posisi boleh ceng naik? Ah, Oke okay, balik lagi ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kita di hmm. channel 3 id eh, 390 sih sorry. sorry. Oke okay, kali ini uh, kita mau ngebahas uh, jaket hmm. jaket track top ya track -top tapi sebelumnya saya nggak pernah lupa eh saya nggak pernah bosan buat ingetin hmm. kalian yang mau mau dukung kita dengan cara subscribe, like, like, share and comment hmm. ya. Biar kita lebih semangat bikin videonya kayak gitu. Oke. Langsung aja ya. Hmm. Dan juga sama ya, baru rilis hari ini gitu ya. dan hmm. nah, ini tuh apa ya? Mungkin salah satu best seller ya. Ya, Traktop di gitu track top gitu. di di situ yang sekarang. Sekarang. Sudah so, pada habis ya. Ya, uh -huh. Baru juga diposting berapa menit apa jam ya? Uh -huh. Ini udah sold ya uh -huh. di web store-nya ya. Uh -huh. Nah, paling uh, kita ny ny nanti nyarinya di store apa gimana lah nanti. Mungkin uh -huh. ke kantor lah ya. ya. nah, kan? nanti kita gimana nanti lah gitu. Buat tergantung ininya lah uh, orderan. Ini. Uh -huh. adanya. Oke, lanjut Aris. Mungkin Aris mau memesek atau gimana? Oke, boleh lah, enggak. Uh -huh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi untuk sini tuh hampir sama kayak opera ya cuman ada beda dikit doang lah saya yeah. emang sama lah ya mungkin nanti mungkin dibahas dulu ya sama harus nah. ya oke okay. penampakannya e, seperti biasa tagnya ini kode HATS ya H-A-T-C-H hmm. kebetulan kita dapatnya size L harga di 369 ya hmm. oke okay, kayak gini aja ya tagnya ada stikernya juga di dalam yeah. ciri khas ya untuk produk di atas 300 kayaknya kayak gini yeah. nah untuk detailnya ini nah detailnya wow nah kita dari open patch dulu Nda. nah itu open patch ya sebagai faktor pemanis ini ada open patch ya jadi tambang maternal ya. hmm. ini bukan di sablon ya Bukan jadi, ini hmm, cukup awet lah ya. Ya, akan mudah luntur lah. Hmm. Nah, untuk di belah kanannya juga nih, ada ini ya, ada tag maternalnya juga. Selenting, hmm, sama sleting di kiri kanan juga ada detail. nah ini ya, kepala si kepala sletingnya ada detail maternalnya seperti biasa gitu ya. Custom ya, nah, custom. Nah, untuk di dalamnya ini pakai puring jaring ya, dalamnya ya, betul. puring jaring terus untuk. Kita ke bawah ini dulu. mungkin ya, bawah, bawah dulu oh, ya. Ini bawahnya pakai rib ya, rib, rib Bim, karet, rib ya. karet ya. merah ini, ini, sih ini lumayan, lumayan sih, lumayan merah Jadi buat ngepres ke perut, hmm. buat bagian bawahnya. Hmm. Nah, kita lanjut ke mungkin sebelum dalam, ini mungkin ya, buah tangan-tangan lah tangan, tangan. ya. Nah, untuk tangannya ini kayak ini ya, kayak Adidas, kalau hmm. Adidas kan, tiga garis ini, dua identik ya. ini dua, tapi mungkin ada juga mungkin ya. Tiga, dua, tiga, dua, juga mungkin tiga, ya. hmm. cuman tiga, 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 jadi ada garis garis warna putih warna putih ini di, di, kegelapan. Nggak percaya, enggak sih? Enggak Biasa Bawain aja sih Biasa tiga, enggak sih tiga, tiga, sih tiga, enggak enggak, enggak, enggak. Normal, normal aja sih ini. Ini ada list putihnya gitu ya di kiri kanannya juga. Jadi menambah apa ya kekecehan gitu ya. ya. kalau misalkan sama kalian pakai. Nah itu sama ini mungkin bagian tangannya Kanan. juga sama ada ribnya juga. kayak yang bagian bawah tadi. nah, sama. Nah untuk mungkin nanti ya belum ke dalam kita masih di bagian luarnya aja. Nah, ini untuk belakangnya. Nah, belakang. nah ini belakang. Untuk belakang ada ini maternal disaster e -e. ini kan dulu tuh apa enggak? opera opera ya kode, kode artikelnya e -e. yang di isu sebelum-sebelumnya itu namanya e -e. kodenya opera e -e. cuman dulu di bagian kerahnya e tulisan maternalnya itu warna putih, putih. Nah, di artik, sih. Beda nih. nah di artikel di artikel sekarang warnanya hitam itu aja sih bedanya. Hmm. Dari bahan apa semuanya itu hampir sama. Hampir sih. sama sih. Bersama sih. Meskipun gak sama tapi ya, hampir, hampir sama. sama. Mungkin di-upgrade atau malah downgrade kita juga. nggak hmm. Enggak tahu ya. Hmm. Sebetulnya gitu. harus dikompare sama barangnya sih langsung hmm. Masuk. gitu. Jadi ini mah hmm. yeah, ya tetap polyester. Oh, iya. ada beragai jenis, gitu. cuma beda jenis kayak gitu doang. Jadi udah gitu doang bagian belakang gak, gak ada apa-apa lagi. Nah, kita pindah ke ini ya bagian, bagian dalam. dalam. Ini sebelum ke dalam ya seperti biasa ada ini juga ya slating kepala juga. Detailnya so. ada. ada detail maternalnya. Nah, kita langsung buka ada apakah di dalam. Nah, untuk bagian dalam ya sama aja sih ya. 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 Jadi ini ya. emang ada purinya kuning jari untuk bagian dalamnya dan ini ini ya detailnya juga, maternal ada tulisan maternal sama size nya large terus sama ini mungkin di sebelah kiri ada apa wash instruction atau tutorialnya sama tag barcode barcode ya Destructron, bisa di scan ya sama ini juga ya sama ada apa saku-saku oh iya saku. Jadi mm, di luarnya juga ada ya di dalamnya juga ada jadi double lah. Hmm, jadi saku double Japan HP atau apalah terserah. Cuman ya biar apa bukan biasa ini. Usahain jangan yang benda tajam ya. Iya, tukang tuh nusuk. sama ya sayang sobek. banget gitu ya, hmm. sobek gitu kan Udah makan dapat barangnya susah. Hmm. Terus dapat harganya juga lumayan, lumayan. Gitu. Tapi pemakaiannya enggak apik, loh. Sayang banget, puringnya sama ya, jaring. Hmm. sama kayak yang di luar tadi jadi untuk di setiap sakunya, puring semua ya, puring yeah. jaring gitu. Semua puring jaring tuh di setiap sakunya, jadi busi kalian. Enggak lihat tadi, saya, saya lupa bikin itunya hmm. yang di close up-nya. Hmm. Kalian lihat aja ya, kayak gini. Kita hmm. kelihatan, kemarin hmm. kelihatan jelas-jelas. Ini juga ya, kelihatannya ya, hmm. kayak gitu. Jadi untuk bagian dalamnya ya, udah sih gini aja. Udah ya. gini aja, gak, gak ada neko-neko. gak ada yang bisa dibocotin juga ya? gak, gak. ada gak. gitu. Oke. Okay. Masalah jahitan mah emang ya. Udah rapi lah. kalau jahitan mah ya standar ya. diserok, uh, standar distro, Udah, udah rapi lah. Kalau misalkan ini ya, ada yang apa ya kurang rapi dikit ya wajar ya. Ada main juga sama manusia hmm. gitu ya. Paling ini Indra, saya ada pertanyaan mm -hmm. nih uh, untuk bahan kayak gini. Kan Indra pernah pakai. Hmm. Kalau misalkan sering dicuci, luntur, enggak? Eh, luntur masih enggak ya, kalau luntur cuma kusam sih. Kusam? Hmm, lebih kukus, Terus, lebih ke kusam. Ini listrikal enggak kalau misalkan habis hmm, dicuci? Kalau misalkan saya masih enggak sih. Enggak ya? Enggak. Tapi enggak kusut? Eh, uh, Ya kayak gini, paling jatuhnya udah gini. Hmm. Gitu kalau misalkan saya sih. Tuh, jadi tipsnya kayak gitu ya untuk menjaga warnanya enggak, hmm. enggak apa namanya? nggak luntur mungkin ya nggak pudar lah nggak pudar nggak kusam jadi jangan di setika hmm. kalau udah habis dicuci ya dijemur udah aja jangan langsung ini eh, jangan di stika, langsung dilipat aja soalnya ini banyak kayak gini emang ya, hmm. di disetrika gimana pun kayaknya nggak akan pernah rapi hmm. pasti pasti, pasti ya, ini sih ya kelihatan hmm. kusut soalnya bukan bahan katun gitu kalau misalkan kalian mau apa di juga paling sunyi rendah pisannya hmm. Yang yang panas. Jangan yang dimakan terlalu panas. Nah, jadi anget-anget lagi, anget. Lah. Hmm. Tapi lebih simple mah mending enggak sih ya? Iya sih, gitu. Bahan-bahan gini mah langsung cari gini. aman lah. Hmm. Cari amannya mending enggak usah. Langsung di dilipat kan. aja kalau bahan gini mah. Heeh. Hmm. Langsung dilipat. Udah kayak parasut sih sebenarnya mah. Heeh. Hmm. Jadi hmm. lebih lebih apa ya? Lebih ke cari amal ya. Hmm. Nah, jadi jangan cari masalah lah gitu. Hmm. Udah makan yang susah gitu ya. Biar lebih awet sih. Ini eh. mah tips aja ya, eh, karena tips kebetulan sih. Aindra pernah pakai gitu hmm. di kode artikel yang sebelumnya kayak gitu. Tapi tidak hmm, sama ini sih kuncinya mah jangan terlalu sering dicuci sih. Iya. Itu. Ya. Jangan terlalu sering dicuci. Tapi kalau bau gimana? Ya cuci itu <laughs> wajahnya gitu kan. Jadi. <laughs> gitu jadi kuncinya jangan terlalu sering cuci terus sama apa terkena ini sinar matahari langsung usahain gitu hmm, jangan iya, terlalu iya. sering iya. soalnya itu yang bikin apa ya bikin ya barangnya jadi semakin kurang lah gitu ya hmm. yang asalnya full 100% bagus jadi menurun aja 80, yeah. 70, 60 segimanapun bahannya bagus yeah. tetap aja sih yang hmm. namanya bahan mah hmm. walaupun misalkan kalian beli yang harganya berapa gitu mahal hmm. banget kayak Gucci lah misalkan nah, gitu, gitu. gitu ya kayak LP atau Dior tapi di luar. gak jauh beda sih hmm. kalau bahannya kayak gini mah hmm. ya pasti lama kelamaan kalau misalkan kalian pakainya sembarangan hmm. kayak gitu bukan nggak boleh ya hmm. tapi jangan sering gitu iya diusahain ya usahain gitu hmm. ya, misalkan, Kalau misalkan misalnya sering tadi hmm. gimana kalau udah bau gitu ya, hmm. ya, ya cuci gitu, gitu. <laughs> kalau udah bau mah terus misalkan ya kalau saya mah barang-barang mahal kayak gini mah Pakainya buat acara-acara tertentu, enggak, enggak hmm. daily, enggak hmm. harian gitu. Hmm. Biasanya, mah, Jadi, Kecuali kan, ini, ya, kecuali apa? Kalau misalkan kalian ngejarnya buat daily, ah, buat daily, misalkan nanti mau kusam, mau gimana juga. Terserah, kayak, oh, itu udah amat, itu gimana kalian, ya. Gitu, ya. Tapi kalau saya pribadi gitu, hmm. ya, enggak, kalau e, harga segini mah gitu. Hmm. Paling seminggu dua kali hmm. acara-acara tertentu, misalkan, hmm. untuk harian mah yang murah-murah. <laughs> Gitu jadi biar lebih awet lah. Nih ya itu, lebih awet juga, nah, juga. Kalau untuk kelas low entry hmm. menengah ke bawah kan pengen harga segini teh harus ngumpulin dulu, masukin dulu, dulu gitu. Kecuali kalau kalian yang udah tajir melintir mah ya hmm. silahkan aja terserah itu, hmm, Terserah gitu. Kayak gitu sih. Terus kalau kena hujan tembus gak? Tembus eh ya, tetep sih, tetap hujan kecil? Ya tetap sih. Tetap. Yang amannya mah Ya, tetap jangan dihujani lah. Hmm. Kalau hujan itu pakai jas hujan lah. Ya, ya, jangan, jangan Innesia. pakai yang kayak gini lah. Masuk akal sih. Ya. Ya. Nah, kayak gini <laughs> kalau misalkan apa ya, gerimis tipis ya. banget, baru lah aman. Nah. masih bisa. Kalau misalkan hujan tetap basah, mending pakai itu ya. Hmm. Di uh, ya. Ada itu. juga ya, maternal, uh. di Nah, itu. di jaket maternal, di hujan maternal, kayak nah. gitu. udah hmm. Paling ya udahlah nggak ada yang bisa dibahas lagi sih kayaknya udah cukup ya hmm. udah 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 cukup komplit hmm. paling nanti kalian tanyain aja di kolom komentar hmm. kalau misalkan penjelasan kita kurang jelas hmm. insya allah kita jawab kayak gitu oke okay. oke okay. <coughs> mungkin segini dulu ya <coughs> video untuk pembahasan ini yang kode apa tadi haj hats ya hmm. uh, jadi siapa tracktop top track top jaket hmm. track top ya Oke, hmm. segitu dulu pembahasan dari kita. Hmm. E, jangan lupa ya, share sebanyak-banyaknya video kita, subscribe dan komen Terus yang kalian yang mau request silahkan tulis di kolom komentar. Hmm. Terus makasih banyak ya. Saya saya e, mengucapkan berulang kali terima kasih hmm. karena tanpa dukungan kalian kan kita apa ya? Nggak, akan apa ya enggak akan sampai segini sampai ke titik hmm. inilah mungkin uh, segitu dulu ya sampai ketemu di video selanjutnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih.